Кежээкиниң мендизи-биле «Аян тудаал» деп ыры-байыр дамчыдылгазын көөрүнче чаладывыс. Студияда Марат Энмекей. Бөгүн төрүттүнген хүнүн Роза Доржуевна Дегет демдеглеп эрттирип турар. Роза Доржуевна Хорум-Даг суурга сес ажы-төлдүг өг-бүлеге төрүттүнген. Ол 30 ажыг чыл дургузунда Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң удуртукчузу болуп, 90 чылдарның экономиктиг бергелеринге алыспайн, кожууннуң суурларында болгаш Чадаанада, кожа чыдар Өвүр, Сүт-Хөл кожууннарда садыгларны сайзырадып, 100 ажыг кижини ажылга хаара тудуп турар. Роза Доржуевна амгы үеде хүндүлүг дыштанылгада олурза-даа, аныяк өскен-биле арга-сүмезин үлежип, Чөөн-Хемчиктиң хөй-ниити амыдыралынга идепкейлиг киржип чоруур. Роза Доржуевна өөнүң ээзи Анатолий Ондаровичиниң бүзүрелдиг эжи, уруу Идермааның ынак авазы, чоок кижилериниң чоргааралы болгаштың эш-өөрүнүң сүмелекчизи. Редакцияның мурнундан Роза Доржуевнага кадыкшылды, ажыл-ижинге бурунгаар сайзыралды, чаа-чаа чедиишкиннерни күзедивис. Чараш даштан, сайзанактан өскенивис, чашкы шаавыс ужугажын сактып келе. Хөлү сугдан шулуражып агып бады, хөгжүм ырын биске шаңнап өткелемде. Тыва Байыр чедириишкиним мооң-биле доозулду. Чагыг киирер күзелдиг болзуңарза, айыткан телефонче долгап болур силер. Байырлыг.